ដល់ភ្នំគូលែនហើយឡើងឈីតោដុំយកមួយរងយកមួយដល់ណាអត់បាច់ដល់ហើយយាយយាយយាយទៅទៅទៅទៅអូជួបអាយដលខ្ញុំក្នុងឡានមកមានដឹងណាពេលចេញចូលឈីណូមកជួបរយអ៊ីសើយណាជួយអើយស្អាតឥឡូវអើសក់ត្រង់ឯណាសក់អើត្រង់ណាសក់អត់មានបាក់ភ្លីសក់ជួយ Good morning អ្នកទាំងអស់គ្នា Good morning from Prem here Prem here ពេលព្រលឹមញ៉ាស្អាតនេះអាប់អាប់អាប់អាប់ឡើងខ្ជុំអត់មានមនុស្សទេម៉ានេះគឺម៉ោង6ខ្ញុំម៉ានហ្នឹងឯងជិះផងខ្លួនទៅរៀនបាត់ហ្នឹងល្អហ្នឹងអត់ដឹងបើសិនល្អហើយយើងមិនគេនៅស្ថានភាពនេះចាឥឡូវនៅប្រាវហីហើយយើងអត់បានឡើងទៅស្ថានទេយើងអស់ទៅគឺមានហ្មងដើម្បីយើងបានដើរគឺមានច្រើនទៀតណាពីនេះទៅគឺមានអាច100គីឡូជាងអញ្ចឹងយើងអាចដល់ប្រហែលជារ៉ោនខែតបហើយថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃChinese New Year ថ្ងៃទី3ហើយសង្ឃឹមអ្នកទាំងអស់គ្នានឹង enjoy your day ហើយដៃឡើងទៅរៀនចាក់ស្លាក់លេខវាចេះចេះអាចទៅរៀនសុខភាពទាំងអស់គ្នាអូខេណា And yeah vlog នឹងចេញស៊ូនកុំភ្លេចតាមដាន3 vlog ចប់ជុំគ្នា vlog ទី1 vlog ទី2និង vlog ទី3ថ្ងៃនេះគឺជា vlog ទី3អញ្ចឹងបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់ទាន់បានមើល vlog ទី1ទី2ទេអាច go through to watch it yes so ឥឡូវហ្នឹងយើងទៅមើលបរិយាកាសជាមួយគ្នាបន្តិចទៅអូខេ let's go sure breakfast ពួកខ្ញុំថ្ងៃហ្នឹងបន្តពី2ថ្ងៃញ៉ាំបាយជូរទាំងអស់ពេលព្រឹកឥឡូវញ៉ាំបន្តិចម្ដង yeah កប់តែតំណងមែនតើ let's see ឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់ជាតិជាតិជាតិជាតិឃើញតែម៉ត់ប៉ុណ្ណឹងដឹងថាឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់តិចម៉ត់ហើយមិនតន់តែឥឡូវអស់បន្តិចហើយឥឡូវថែមបាយទៀតបាទងុំងុំទៀតតបក្នុងគូលែនហើយឡើងឈីតោដុំយកមួយរងយកមួយហ្នឹងហើយឥឡូវហ្នឹងយើងជីខ្ញុំខ្ញុំអ្នកជីយកថងទៅមុនមួយគាត់នេះយកទៅចាំគ្នានោះអញ្ចឹងឲ្យគេដើរយកទុកជីម៉ូតូក៏បានណាអាយ៉ាឡានច្រើនណានិយាយរួមទៅគឺមុនមកពី10គេឲ្យឡានឡើងនេះហើយមកពីមកពី10ចោះមកក្រោមហ្នឹងគេឲ្យឡានចោះទៅវិញអញ្ចឹងមែនអត់ហ្នឹងហើយបងហ្នឹងហើយចឹងហើយចឹងហើយចឹងតាក្រុមម៉ោង2:10អត់បានឡើងទេចង់ប្រាប់ថាអញ្ចឹងអាចនឹងឃើញថាគឺមនុស្សច្រើនតែនេះជីម៉ូតូអញ្ចឹងទៅមានតែបរិយាកាសល្អណាគាត់បាយកណ្ដាលណាចឹងតាមហ្នឹងមែនបងទៀតអីជ្រៅអាយ៉ាយ៉ាយ៉ាជើងអោហាក់ខួរទេខួរទេនេះតកងតកងស៊ីនអូអូម៉ាយទៀតទៀតមានមានអីតោទៀតថ្មីទៀតអ៊ីស្បាយណាស់វ៉ាវ៉ាអូមួយថ្មអូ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 ឯងចោះមិនរួយអូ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 មកជីជីដល់ off road ហ្នឹងឯងជីដល់ off road ប្រាក់ប្រាក់ប្រាក់នេះមកញ៉ែឥឡូវខ្ញុំមកចាំគេពីលើមកដល់ហ្នឹង800ម៉ែត្រឥឡូវហ្នឹងមកចាំគេនឹងក្រុមមុនទឹកជួនហ្នឹងអញ្ចឹងគាត់ជូនមកដល់ថននេះព្រោះតែក្រុមនេះទៅអត់បានទេបាយមែនមិញជីអូដល់ off road ហ្នឹងមិញប្រាក់ប្រាក់ប្រាក់ផ្លូវផ្លូវផ្លូវផ្លូវមិញឃើញឃើញអូអត់បានទេការចាកាចាអីឥឡូវហ្នឹងមកដល់ភ្នំកលែនមកអោប្រវាយគិតថាល្អយ៉ានេះយ៉ានេះយ៉ាងហ្នឹងឯងចាំមើលឯកាប់ហ៎កាប់ឲ្យសាហាវដល់ឯងឯងចាខ្ញុំចង់ចោះណាបានបានចង់ឥឡូវក៏បានចង់ចិត្តចោះក៏បានដែរអត់អីអូខ្ញុំដាក់ដាច់ចឹងហ្មងបាទ
អូច្បាស់ហ្នឹងខ្ញុំប្រាប់ថាគឺកាប់ច្បាស់ហ្មងគឺថា12កបិតគឺចេញអញ្ចឹងមិនធម្មតាណាញាត់ទៅយកទៅចូលសាច់ហូបយកហ្មងអែមហ្មងជាតិជាតិជាតិជាតិញ៉មបានមួយទឹកទេពីព្រោះយើងត្រូវលិចពីនឹងលឿនតិចណាអញ្ចឹងហ្នឹងក៏អត់មួយទឹកចឹងមួយហ្មងដែរអញ្ចឹងឥឡូវយើងតើទៅខាងនោះរបស់គ្នាថាវាសាសនាប៉ុណ្ណាជាផ្លែទីយីទៅយើងខ្លាំងមនុស្សតែមនុស្សចាំម្ដងទៅមកដល់អស់មកជុំហត់ចុយឯងផៃលីយេអឹមធៀអូដាក់នេះតាមមកដល់ខំណងឃើញហ៎កក់មែនមែន Wow that's cool អូ sorry អ្នកទាំងអស់គ្នាអត់មានបានអត់មានបាននេះទេអត់មានបានដាក់ time lapse ចោលទេនិយាយទៅពីព្រោះអីឥឡូវហ្នឹងត្រូវ depart ត្រូវចាកចេញទៅអីទៅតែសៀមរាបវិញអញ្ចឹង just for lunch and then go back to Siem Reap and let's go អត់បានថត time lapse ស្ដាយព្រោះបានមក time lapse អស់ចិត្តមកវិញឡើយទៅលើវិញហូហត់ហ៎ yes បងដាក់ធំតកធំពេកយួរចោលរងវិញទៅងន់ឡើយដាក់ម៉ូតូកាន់ចោលហើយងន់ពេកទុកមកចុះពួយអងប់នេះមើលអាកន្លែងខ្ញុំជីមិញអូនេះអញ្ចឹងគាត់យួរមិនរួចធ្ងន់ណាស់ណាទុនតកអត់អាធំអត់ធ្វើអញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំមកដល់កន្លែងដែលគេលក់ទៅជីកងម៉ាដែលតាក់តនឹងឈើឈើឈើឈើយ៉ាគឺខ្ជូតមែនតែនអាហ្នឹងគឺនៅចិត្តបន្ទាយស្រីអញ្ចឹងអាខំពីព្រោះអីបែបហ្នឹងហ្នឹងគាត់មានយកច្រើនអញ្ចឹងដែរអាយខ្ញុំដឹងខ្ញុំបងរហមើលអីមកមើលរហគីឡូគេអត់ឲ្យថតចឹងណាយើងស្រួលដាក់កាមេរ៉ាទុកឲ្យមកចេតោះអ
mà đo mình sát mình tia sợi cả nhóm mà xin biểu lực mà ban mà đo đấy chẳng lực ní dương ban mà đo lấy tha mơ infrastructure hay tha cái chuyện nào sản phẩm cứ cop lôi mình ra and then tỏ lấy chăm tôi mới khai không được nè tha mình đây cái play shoot shoot club mau bên đi chỉ tới ngay đây vậy tới sam sai hai sấp lỗ đây một mà đỏ thì đọc về chân tới như mèn xuống đấy. So let's see miễn sao cái khác không. Mày mà đám chơi thông thông chẳng mạnh cho em nè. Ôi thông thông đó. Bởi mình ưu bánh trong mà rồi to một đò cặp buồn đúng không? Ủa thông thông á hay. Bởi dương cặp mạng ấy xài á. Mình xài lế xài mẹ. Ê anh á, ai khơi. Cặp mình đây là đi du bì hàng nhóm thọt đấy. Chẳng ra tập vậy anh chứ. Bởi xin dương thọt hủ. Thọt thì nó tới bán. Mà thọt thì nó máu plan. Thọt được bán này. Right. That's cool. Hey, y'all, I'm changing my name to boy, by the way, and I'm going to be here. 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 Yeah, but that's why I just managed that. The boat supposed to go back. No pain, you know. Open tie. I got. Yeah, that you pull play. They could play the red chain be sad. Sad you go young down with young port and high young down. Down the young chain the moment. Send young die to your life. Yeah, young on up point here. Yeah, sure. And all that to play young. That's cool. Huh? I learned them depart. You change the way. Hey, being a day. Mong chong boon check like. Thì dân tới bên tàu test lại dân kia spra rest then the pop trip and then check the boat pro mau bình bình cool cool nhưng mà đang thằng mấy cái này bộ mau bình bình toàn cầm đang đi đi mấy cái đi mấy lúc ông nặng ngon alright bạn đang săn má này chú tế hey you congratulations yeah alright xem riêng sai bò lon hai hay là đang mau prà mấy nhưng mà toàn đội sẽ bật lan lại đi thà can be get home today or not but let's see and lại đang đợi PTT mà đâu Amazon mà cãi úp hôm nay sẽ đóng phổi ba còn liên lan lan đi kịch chả về chứ là phải dẫn liên lan mùi xin lại đang nhìn thấy sim riếp thì giúp năng và hai và xin chị chân lan giúp chúng ta pop từ khởi mong mình đáp là ngoan put mầm pinh xoay thật lắm là lòng. Lock tiết này and alright, I like show park Amazon mới xem cắt đống sạ mà tiền mà sạ đang trong Amazon được mấy lồm này đấy Amazon nó mới là mối đấy lại chai chứ. Alright yes à lại nó đang nhóm ta tao nè đây lại nó nhóm mà đo sim gì với tam bên đấy hay dạ lịch mới vậy mà đo sim riêng hơi hơi à lại nó nhóm cầm phong tài đào rồi một bus đam bay từ bên nhớ nè thà thà chúng chọn tự dục chẳng chừng tự đo nút rắc sải chừng ai tự toàn lòng chẳng có máu chát tự nhảy nhảy mà khủ non ta con tụi bạn người dương tiết chẳng giờ số của bạn hôm nay gọi bạn khủ sơ tăng chất thay chỉ sơ ấy á giờ tôi tại đẹp thay and finally we cannot find the bus chop nhưng mà đăng mà trả lời này. Thì cái lại nha mấy cái lại đẹp nạn nó ngồi kia đi mình nó ngồi sập một bàn đấy chuyện đó nó trong một xu đổ tới bàn sập một bàn môn bàn mau sập một goal VIP mà chứ nhưng mình đang nãy là đang thi cái lại to vậy á dẫn chi tới về giúp mong phi tình bạc cả lát thấy tao bao bánh mong một muối trôi vậy mong muối trôi đến buồn lòn. Okay, what we have for dinner is like anh đi cái hai hai chú ai ngồi thầy thế kia
and ani tung ke chin hai ba ma ani sa chuok kia and all right that's cool thì mình nắng ban ngành đại ngành nó thì luôn ở tập lại cả mai nhau chạy nhau ok rồi bà hai mới xin chậm đi tiếp chậm chạy nhìn là lời nắng cứ tha đập bay cứ tha đôi đẹp mình vẫn cứ tha lan mấy nhóm hồ ba đấy ở tay mày về đẹp con tha mấy bộ cụ lấy nã đấy nhưng mà đánh chắn nhóm thử từ từ lại kia nơi kích xà chắc xà ấy nhóm đánh ấy đánh cái hai xây đi tại tới năng tới dân chăm nắng dân đi hot chụp mũi năng lan bớt kia năng mà vô dư là năng mấy tâm nhà mày hỏi thì ở lại đang chơi nó pop street sau chăm mơ nó pop street tam như này ai khác những cái này ở lại nó mau bụng bởi vậy dân chăm mơ ra như này chăm mày chuyện and yeah it is the way to pop street. And when you turn right, it's to night market. Còn đi đây vậy thôi, cứ cóp mẹ nên à lấy dân ta rồi nay bắt thích là dân turn right is like yeah lọc nhóm đá ta thân đi quán ta bài đại bởi dân mong phim đạp trình bởi nhân chân như thầm bài hỏi nè à lấy mẹ nóm ta vlog cứ một đồ nhưng mà lấy hiên vlog chừng 4 tạm nó mà hiên vlog tạm nào hiên vlog ta là thầm bởi mình thấy quay cái lô gì cái này ọc xa cái lực mỗi này nhưng một hai ngày là ọc như bồn nhé chứ mình là phản năng mình lên năng gì đấy thì gọi là chữa that's cool nên nó bị chán bỏ tay con luôn. Là dân A nó chẳng dân xô bị trô rồi. That's cool. Ta nếu như mình vừa là những tay anh ấy thường vừa cái bịch sẽ đẹp bị lửa. Ok, bạn ơi thế. Bây giờ dán lại. Ok nè. Ok nè. Thì vừa luôn tới ngày nhớ thêm mình mai đi mình bỏ tay trên rồi mai tập theo hỏi thử tay cho ca thì còn mau mong chân của mình thì nó bay mau lại bạn thì thật và làm gì vừa ok stay tuned nhiều hàng lại này nhôm thật ai ghen luôn nắng thiê sờ bão tăng nhiều món đó nắng ấy chà mấy là cái con chúng ta mà thật tăng sờ bão nè thiê sờ bão chơi nè làm tay nó vậy đây ta lên cho nè đa cho ta là cho ta là một cái mong bị đập lại nó ai cái tư cái thả bên kia cho mẹ thịt rồi đấy vì cậu bạn không có đông pin con đang coi lơ bắp cành tay và chụp cút bên đa hơi kích răng cút mày lên nó về đi thì giờ lại nó pi đập vô vậy pi đập pi mau mà em đo bù pi đập là anh mà anh sẽ nhận lấy pi đập vậy coi spy cái này trên cao rồi nhưng tới toàn là trên mua chỉ pi thôi cho nên là vừa nó tới môn cái thì chụp này đâm bánh hai mau mà ok nhưng yeah chậm chụp này đừng pin ôi nhớ chụp cả mau ôi chụp ai đó nó đồng lan mà viết đăng nè, phải chơi như chơi chino mà chua rồi, sao vậy đã chơi gì á, rồi ta lại rồi, sợ thoáng mày nó sợ, ôi thoáng này sợ, ở đâu miền bắc ly sợ chơi cọc chơi, cái chơi nữa ta nói tiếng, từ hồ từ sài này, ông mơ cao đến té, nè tụt chua mà, nó thế, bao nó thế vậy,
bài mấy nắng chụp quạt nắng hay nằm nẹt tiếc tay nẹt tiếc nắng đằng tana ba đây họ cứ chờ họ rồi rồi hay là lại nắng cứ họ tự teo với nhảy thì ăn ban tới sáu tới khai chỉ là hai quyết nên ta na mà đo tiếng tới sáu tiếng toàn xin bài xin tập rồi anh với gái thì từng khắp tới đây nó thì nó chơi chơi lọt nắng hay nhôm đằng to lọt ngày nó mà ngày tiếc to lọt xong vậy nó lọt đá chứ lọt mình để lưu lọt chứ tay khoa lọt ngày nắng cứ nhôm tới sáu tới dần tới đại liền tới tới sáu liền như thế lấy set up hai pass em mau vô pass em mà đòi là thôi phun tề chập vô Dân, xin cảm ơn anh em cho chất vlog mấy nâng. Hey, see you in the next vlog guys and stay tuned. Mấy nâng đây chưa khuôn mấy nâng mà nó nâng mau bởi mùi lá. Chênh tăng pin đập lại xa lan có chụp, nó chụp, có chụp. Nâng có chụp thấy có thì chụp chẳng tăng bởi dân tới viên của bà đấy. Dạ, hả lời chăm phát xe mà vô tất tiệt thằng ngọt nha. Dạ, peace out. Ok, hả lời nâng, nay tạm tới tất tiệt chứ phát xe. Dạ, lời nâng đo tiệt là anh chân trong sự mẹ anh ta. Cô chọc lòng anh nâng. Hôm nay Burgery rất là nặng cái đinh đem here. Xin phí cho mọi vlog. And see you in the next vlog guys. Make sure like, comment, subscribe and about my bang notification em như mọi người không. Đó mới tụi mình video rõ thằng ngày, rõ về liền, rõ bền. Alright, and thank you and see you in the next vlog and stay tuned. Chào mơ một nạn người bảo bao thuy áo mượn một á. Tranh lại, chinh một nạn bao thuy áo đấy. Đi đe chạy yêu mục á đây xuống lấy nóc.